chỉ vậy ule vô in chúc KHAJA kan ron Siamdan na maida hi nong ni Chhang na heta hianin chi hi so khat ka zotela khi hi tablespoon li hi Chhang na ni a dai lo chan hi kan tel bel le don na ni kem kan tel photanga hi ti hian kan chaw polanga maida le bong hut te khi hi thade bin chaw pol hi nga ya ti hian kan lo Hmeh pola khi le maida kha kan lo en chin don na ni he ti hian ka han hlomanga hi ai hlom that thei kha chuanin maida le khi kan pol kha tok ti na ni ta hi tuinen kan lo Hmeh don na ni khi aya khan dalda po kham han thei tel te po kham han thei ani ta hianin tui hi tlemin kan leanga voi le khata kan le trep don lo ani ekham maida nong nia khanin khi kha thir fian lian li kha ka mang ani kan ata Hmeh tur hi anem lu tuk khan kan Hmeh don lo ani ata po hi kan lo noi zo to anem lu tuk lo ani he ti hian kan china nga nit som ni tanga dar kar chan vel kan lo da shi do na ni maida kan man tur kha tel le maida hi kan chaw pol don ani he hi khi ka mang do na gi aya te khan tel te po dalda te po man theya hemia hianin gi hi thir fian lian thum ani ta hian maida hi koi tok te khanin ka juk tel don ani kan chaw polanga hian kan lo chaw pol zo to hi poi kan da shi don ani chhang che an tur kha chini tui kan lo siam don na ta hianin tui nu khat hi ka leya chai ta hian chini hi no hmi ka mang don ani chini po he lo ral alo tui ral zo to kan chini hi abal ma he ta hian ati fainan bong hu te hi fian khat ka chu tel don ani ikwan ko abal kha ron thuan chhuak hi kan pai chhuak don ani bal lut tu kan chin hi ko ti hianin chunglang a hian a phon bal kha an zuklanga kan pai don ani chinia bal hi ti hian hi chini bal chu pala chuak tek me hi ka pai don ani chini po ka khu lo film nal to heta hianin nim butui hi thir fian te khat ka juk tel ani chini kha khal lo nan kan chini tui po lo tok ve tek to hi tak ve to khop me chini tui hi hei ti hian ka han la chinanga kan kota ten shui pakhat a in siam kho hi kan du tok dan che ania tiang kan lo off ta ni dar kar chan ve kan lo che to hi kan lo noi to don ani kan lo dar tha siang tiang hi
kan lo noi don ani tihian hi ata hi panga kan noia hi alian deuh bera pakhat kha alian deuh hlekin kan noia ani chuanin heta hianin maida le ghi kan chawpol kha zut tat don ani kuthian kan ti mai ange tihian chuanin atrai mai kan atra noi kha kan da a choni atop na hi kan da le ta ti hianin ti hian atop na bera po hianin kan hnoya hi kan zel don ani ti hian tot thave deuh khan tight thave deuh khanin chon atop bera hianin a hlai deuh kan tia khan tui hi a in charna tur khan tui hi kan zuk tel don ani ti hian kan ti hianin kan ti sei dewanga a in charna lai te kha me bet that hi angaya kan huna khana chhuak ang ti hi hlo oma chon hi kan zai don ani a mor hi chu ti hian mor le lam hi in rol lo ema in ti chan ve bor vela lian khanin kan zai don ani chuanin hi kan ti per ve dewanga kutin du chuan hi ata noi na po hianin a noi per thei ve thota ma ro chei hi film khur ve dewanga ya kan noi na lutuk lo tur ania kan noi nat lutuk chuanin a chunga kan zuk thua na te kha a in bel bomanga nge ni kan ti ang a bet chu tang ti hlo omani tiang te hianin din te in kan ti per ve don ani tiang kan lo zo to hi kan kang don ani hei tel a kan na tur ka chwanga tel hi asalu tuk tur ani lawa hei kan lo thlak chinang ti te khwanin aron chho ngal thwai lo ta hi tel hi sa em lawa ta hian kan zuk thlak don ani ti hian kan chang kan hi medium flame a khan kan kanga apon sensi na chunga min lawang ti te kha hlo oma chuwang chuanin me hi kan da na lawa heti hianin alo sen vet tran to a arong hetia in thlak hianin kan ofa chini tui lum ther thera khanin kan zuk thlaka chini tui a hianin chia rei hi angai lawa ti hianin ama hi kan zuk chia kan la chhuak le ngal mai ani a hu kim kha chuanin hi ne khaja kan siam chu thain ti zong te ni chuanin lo siam ve don ania ka channel min lo thler saka wangin ka lo me